интернетте бір сенеміз, шо байрамға якен, сакенші март байрамыға якенде бір мақола қылып, шо мақолада айтып, ей еркәкләр, бір елге бірін батты сакенші март байрам келеді. Шо үші күні бізді бір мехмон қылып, шо үйімішлерден бір холы қылып, біз бір мехмон қылылар бөпті, біз 363 күн сілерге хызмат қылып әрәлік. Де бір мұнасыбат білдіген екен, шүнге Абдез Мұбара деген бір үкеміз Төрі Қорғандан, Лангар Бабадан, бір шүнге жауап бір қат шер езіпті. Үш ерге 8 март деп ном қойдық. Хәч қашон Османларге панжарадан қараманг. Бой чечекні, лолені, янтоқ білен өраманг. Үмірімізні хар күні, хар оны фидосізге 365 дадан біттесіні сөраманг. Оналарны пойдан жаннат қыдырған уммат, Тожи Махалны йор үчіп атап құрдырған милләт, қыз бері бегонені ұғыл білген біз фақат, 365 дадан біттесіні сөраман. Айолларны қора чықтай асырамаған ел бөлмас, қыз живоны авайлап асыраған милләт күл бөлмас. Бөлмасаңыз сіз ағар, олам чаман күл бөлмас, 365 дадан біттесіні сөраман. Ерні ер қылген қотын деганлар хақ албатты. Чақмақтан күшілі шиддат гүлдай нозы қылқатты. Фәрішталар сізлерге үрін босар жаннатты. 365 дадан біттесіні сөраманг. Байрам дегені фақат 8 март мейо. Мехірні исориге күн ажреті шарт мейо. Хар күн айолны езоз қылмаган март. Март мейо. 365 дадан біттесіні сөраманг. Айолларды үзіге тен білгенлер еркак ме? Бұйынтыруны аврап сөн илгенлер еркәк ме? Өз яғры қолып, ятке сүйілгенлер еркәк ме? 365-дан біттесіні сөраман. Ва дәріқ, ікі әр бір никоқа чолден япты. Бұ қылмыштан ер титрап осман хам орлен япты. Гүл қызлар, ой жуванлар борку деп зорлан япты. Қадырингізді білмаганлар шүндейін қолден япты. 365-дан біттесіні сөраман. Сізді білмаган қаслар ізіңізге зор бөлсін. Ер бошы ерге қолып, ікі дүния қор бөлсін. Айолны езоз қылған милләт мұдан бор бөлсін. Тілан тілегіңізді өңгі сөлге қараман. 365 күндан бір күніні сөраман.